Дуьххьара адамо ютубаш чохь цхьаццанхьа тайп-тайпана къамелаш дора-кх, цхьана агӀора адам даимна цхьана наха кхеро, цхьана наха Ӏехо марздина. ТӀаккха цхьа нах бу-кх иза ютубаш чу ховше, ма яйта бохуш, ахь и яйта шара хир ду бохуш, и доцург кхин хӀуманаш доцург дуьйцу-кх цара. И доцург ду цара дуьйцуш, ямарт хабарш кхин дуккха. ТӀаккха оцу чу ладоьгӀуш болчу нахана, тӀаккха цара дуьйцург бакъ хета, тӀаккха я цхьа жуьгти, я цхьа кхечу къомах цхьа охьа а хевшина, цхьана кхаа-веа стага иштта къамел до, и къамел цара деш хилчи, цхьаболчара цара ца дина долу къамел тӀе запись кхуссий, иза вакцинех лаьцна а, и ма яйта бохуш дуьйцуш санна, как будто иштта къамелаш до. ТӀаккха нахана цхьа хьал ца хуучарна, со санначарна, и бакъ ду моьттуш, цара иштта бохуш хезарий шуна, дуьйцуш хезарий шуна, яйта ваьхьар вац олу. ТӀаккха и цара дуьйцуш дерг цхьа хӀума ду моьттуш адам кхерало-кх хӀинца. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа нах санна ма вай со, кхин верг массо шен дегӀ деза, тӀаккха зене хӀума хила а ца лаьа, бакъ ду, ас цхьа хӀума эр ду, иштта ойла еш Ӏаш юьхьанца со вара, тӀаккха вай паччахь Рамзанца, Дела реза хила цунна, цо элира: «ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ша Делах дуй ма бу, шуна зенехь хилча ша йойтур ма яцара», аьлла. ТӀаккха ас бакъдерг дийца деза, сан дог-ойла дуккха тоелира, дуккха имамаш бара оцу чохь. ХӀунда аьлча хьуна хьуьжар яйтича, берашна дагахь Къуръанаш Ӏамадайтича, маьждигаш догӀийтича, массо а дика болх мел бахийтича, цхьа компьютерный играш дара-кх вайна юкъахь. И компьютерный играш массо а чуьра доьзало, шайн дас-нанна, дегара-ненера доккхий ахчанаш дӀа а кхоьхьуш, чу а кхуьйсуш, и компьютерный играш бахьана долуш дукха нахана зенаш хуьлуш ду аьлла, и игра дӀадаккхийтира цо, тӀаккха къаьркъи дӀадаккхийтира цо, молуш йолу хӀума, кхоллуш йолу массо а адаман зенехь мел долу хӀума дӀа а даьккхина, хӀара къам мелла а кхечу къомал хаза дан гӀерташ, тодан гӀерташ, тӀаккха спортом заниматься дойтуш, шена Дала беллачу ницкъаца массо а хӀуманна тӀехь къахьоьгуш воллуш волу Деллахь, и цхьа маха цо мичахь тохуьйтур бара и зене хилча аьлла, сан ойла иштта хилира, ас сайн и дага ма деа, цо и чӀагӀо еш ма гиннехь, ма хезнехь, шолгӀачу дийнахь мархий баттахь дара-кх иза. Ас и маха дӀа а тохуьйтира. Ну, бакъ ду цхьа хӀума. Юха шолгӀаниг тӀе а тохуьйтира ас мархий бутт дӀа ма баьллинехь, цхьа вирус массарна хьакхаеллера-кх иза, массо а адамах хьакхаеллера. Хьакхаеллачу хенахь, цул тӀаьхьа малешший цхьа шийла хин, цхьа къурд бичий даже ца мегаш, иштта вара-кх со. И вакцина йинчул тӀаьхьа, валлахӀи, боху, боккха дуй бу, ас цхьанне томана, хӀара цхьа хӀума нисдархьама дуьйцуш дац. И вакцина йинчул тӀаьхьа цкъеллиг цкъа мел шийла хи мелчий, мел мохехь Ӏийчий, тӀедогӀа деачий, цкъеллиг цкъа цхьа хӀума ца хилла-кх суна. Суна сайна схьахетарехь, суна и гӀоле ю, нахана йича, иштта гӀоле хир дара аьлла хета, ас бакъдерг дийцича, тхайн нене ас къамел дира, тхайн вежаршка, тхайн йижаршка ас къамел дира. Цо яйтира, тхан чохь мел волчо яйтина, тхан массо а вашас яйтина, нанас яйтина, тӀаккха и нахе яйта аьлла дехар дара-кх сан. Яйтча гӀоле хир дара, хӀунда аьлча вай паччахьна хӀун лаьа, адам зене, зуламе хин доцу хӀума, хин долчу хӀуманах мел адам хьалхадаккха лаьаш иза а ву, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате войла-кх.